Yes, ashimwe cyane turaramukije mu izina rya Yesu Kristo twongera tubaha ikaze kuri TSM. Uno muswagiriwe ubuntu bwo korana na Ivestar Media. Mu by'ukuri genda kuri Ivestar ugira subscribe kubera ko badufashije cyane kugira ngo dushobore hana namwe no butumwa. Tubaha ikaze bugira kandi kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Topic tuvugana ni kuba umwizigirwa muri byose na hose, hanyuma Imana izagushira hejuru. Haleluya. Iyo ubaye umwizigirwa, waba uri umusore, waba uri umupapa, waba uri umumama, waba uri umwana, ubaye umwizigirwa ku muvyeyi no ku bantu ndetse no ku Mana, urashigwa hejuru mu buryo budasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Akaro twishimikiza ni kuri Yozefu. Yarafise ibintu byose, mvuze byose, yarafise ubwiza, yarafise ingabire, ndetse hageze n'igihe agira ubutunzi, yarenganye ibyagezo vyiwe, hanyuma ashigwa hejuru bivanye nuko yihanganye kandi aba umwizigirwa ku Mana. Reka dusome Itanguriro 41 ku murongo w'3-7. Haravuga uku. Itanguriro 41:3-7 turamaruka gatoyi. Haravuga uku ngo Faraho aha Yozefu ubukuru muri Egiputa. Iyo nama ishimwa na Faraho n'abishikira biwe bose. Faraho abaza abo bishikira biwe ati, twobona hehe umuntu ameze nk'uyu ari mu mpwemu w'Imana? Faraho abarira Yozefu ati, kw'Imana ikweretse ivyo byose nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. Nguhaye kugaba urugo rwanje, kandi abantu banje bose baze bumvire ico uzovuga. Ku ngoma yanje yonyene niho nzogusumba. Kandi Faraho yungamwe abarira Yozefu ati, raba nguhaye kugaba igihugu cyose ca Egiputa. Nuko Faraho aca yiyambura impeta iriko ikimenyetso yo ku rutoke rwiwe, ayambika Yozefu ku rutoki, amwambika impuzu zera nziza, amwambika n'umugufu w'inzahabu mw'izosi, amuha kugendera mu mukogote wa kabiri kuri we. Bakagenda barasemerera imbere yiwe bati, nimumupfukamire. Nuko amuha kugaba igihugu cyose ca Egiputa. Amen. Yesu ashimwe cyane. Nkuko twabivuze, twavuze yuko uza kuvugana ngo guca bugufi muri byose na hose, hanyuma Imana yonyene niyo izogushira hejuru kandi izogutera iteka. Ubu Yozefu turazi story yiwe yatanguye ari umuhungu akundwa cyane na se, akamurutisha mbere na bene wabo. So amaze kumukunda cyane, aramugurira n'amagifti meza, cyambere tubona n'impuzu, hanyuma kandi n'Imana nayo imutera iteka, imuha ingabire yo kurota. Bigenze uko harageze gihe bakuru we bamwanka kugeza naho bamugurisha kubera ko bari bamaze kumenya yuko azoba umutegetsi bivanye n'iki n'indoto azorota. So Yozefu rero naho bamwanka yagumye yizigira Imana kandi aguma yihangana kuri bene wabo. Amaze kwihangana kandi bamaze kumugurisha, bamushize mu gihugu cya Egiputa, niho bamugurishirije. Amaze gushikayo naho nyene yagumye yihangana kandi yongera aba umwizigirwa akwiye. Bibiliya iravuga yuko ngo Imana yamuhaye ikiganza ciza mu rugo rwa Potifari, aho yari yashikiye cyangwa wari yamuguze, kugeza yaho icyakoze ko cyose ngo cyayiriki icyagira umugisha. Ariko harageze yaho muka Potifari yamugerageza ku cyaha cy'ubusambanyi, ariko kubera ko yari umwizigirwa aranka ararwana kugeza yaho atsinda kandi anesha. So nuko Yozefu mu by'ukuri uravye ukuntu byari bimeze, mu by'ukuri yagukora icyaha kubera ko yari umusore akenye. Muri ico gihe ivindo yari umukozi yubahwa, ariko yaravuze ati naho biruko mabuja sinshobora gukora icyaha. Abantu ntibatubona muri kano kanya, ariko Imana yo iragira irambona. Yarazi ico gizene ico yakiriye. Ngombye kuza ku misore muri kano kanya ndetse no ku bagabo ndetse no ku bamama, iyo ubaye umwizigirwa aho abantu batakubona, so mu by'ukuri ushigwa hejuru cyane ndetse n'Imana igushira hejuru. Iyo ubaye umwizigirwa muri byose, mandi majambo ukamenya Imana icarico na Kristo icarico, ndetse ukemera ugakora mu kuri no mu mpwemu, mu by'ukuri iyo hageze Imana igirante igushira hejuru. Naho uca mu bigeragezo, ibyo bigeragezo ntibikumira. Naho uca mu bigoye, mu by'ukuri Imana iragufasha cyane ukabivamwa. Yozefu yagiye mu gasho mu by'ukuri azira ubusa, atakindi azira, kandi atanica yagize ntiyakoze, ndetse afise n'ingabire y'Imana. Aha nkunze kubwira n'abantu basenga, mu gihe uri mu bigeragezo ntuze wibaze yuko ngo
imana yaguhevye, imana yagize gute. Oya, komeza ubu umwizigirwa hahandi nyene imana nizagushira hejuru. Amen. So bigenze uko Yozefu aremera aja mu gasho, ntiyaharira ntiyaburana, ndetse nta n'umuriro yari afise kubera ko nta bene wabo yagira, nta muryango yagira muri Egiputa, ariko yari afise iki? Yari afise Imana. Iyo ngeze nga ndavuga uku, so naho abantu bokwanka, naho wacambwira umeze gute, so ariko ufise Imana yawe, Imana iri mu ruhande rwawe, mu by'ukuri byose bagirana birashoboka. Tunyarukije story, turazi neza yuko Yozefu indoto yiwe ayo yagize yamurinze kandi yamukijije. Mu yandi majambo, ingabire yawe uyikoresheje mu kuri no mu mpemu, hazagera igihe Imana igutera iteka kugira ngo umenyekana. Aha Farawo yakavugana nawe, cyari igihe asobanuye indoto ya Farawo avuye mu gasho, kugeza yaho asumba abakonikoni, asumba abapfumu, asumba abanyabwenge bose b'umwami wa Farawo ico gihe, kuko bari bananiwe gusobanura indoto Farawo yari yarose. Ariko Yozefu ashitse, Imana iramufasha arabikora, hanyuma Imana imutera iteka. So mu yandi majambo, ico ngombye kuvuga ni iki: Farawo nta mana yasenga, nta niyo yarazi, ariko yabaje ikibazo ngo abaza ngo nabishikira biwe bose. Mandi majambo, abashinga amateka, abakenguza amateka, arabaza ikibazo ati ngo twobona hehe ngo umuntu ngo arimwo mpwemu w'Imana nk'uyo, twobona hehe umuntu yuzuye nko. So ashaka ngo kw'Imana ikweretse ivyo, kw'Imana gusobanure iyi ndoto. Mandi majambo yaramaze kuburira Farawo ibizoba n'ingene yorinda igihugu ciwe. So ngo kw'Imana ikweretse ivyo, nta wundi muntu tugira umushikiranganje, nta wundi muntu dushinga bino bikorwa, nta wundi muntu dushinga uyu murimo, bino bintu Imana igize ishuye. Yozefu yavuye mu gasho acaba president, kandi mu by'ukuri yaramubaye. So iyo ubaye umwizigwa rero muri byose na hose, Imana iragushira hejuru. Iyi story ni ndende, tuyivuze byo twara umwanya munini, ariko ishonga byo kuvuga ni iki: ba umwizigirwa muri byose. Ubu umwizigwa mu bantu, ubu umwizigwa kuri Yesu, umwizigwa mu bantu, ndetse ube n'umwizigirwa naho abantu batakubona. So icyahumiye Yuda nticyabaye ikindi, cyabaye kwiba amahera bari bamwizigiye bayamubikije, ariko kubera ko batamubona wewe yazaragavura ko, ndetse akanakoresha n'iki n'ibindi. So ariko iyo ubaye umwiza abantu batakubona, ahantu atanuma gushingira intahe ngo yakoze cyagize iki, mu by'ukuri hazagera igihe wewe utivugira, ariko uzavugirwa n'ibikorwa byawe. Abumvise ijambo twese, Imana ibahezagire kandi bahamugisha. Reka dusenga Imana. Turagushimiye nyagura ku ngoma uwera Uwiteka Kristo Yesu, kuri uyu muntu wese ariko numviza no ijambo, ndasabye umuhingure kandi umuhindure muri byose na hose. Ibisumba byose twese nyagura ku ngoma, turasabye uduhe kuba abizigirwa bawe mu kuri no mu mpwemu, nyagura ku ngoma, eka no muri fiziko yacu uduhe kuba abizigirwa nyagura ku ngoma. Nsengeye buri muntu wese ariko aranyumviriza, umupapa, umumama, umwana, buri muntu wese ari hano, n'umuhe umugisha. Kandi iyo tuvuze ukwizigira, ni bituma tubigira, ni utuma tubiba, uzambaraga za mpwemu wawe nzozi bituma. Nyagura ku ngoma buri muntu wese ari hano, n'umurinde umuziga muzitira muri byose na hose, ni kubw'izina ryawe ryera. Amen.